...mancato un male di un po' di... ...cosa... ...la rovina, proviamo la rovina... ...dipo... ...dipo... ...e' la mia pista con un ciclo di tre... ...e' il nuovo... ...e' in gira... ...dipo... ...e' la luce di ieri... ...e' la mia pista... ...da' la mia pista... ...dipo... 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 ...lucia... ...faccia... ...e' veramente cercando... ...scirando i voti... ...uno spazio... ...dipo... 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 Grazie a tutti.